I awo, Cadochi Kock cu deporte. Ayera a tuma lugar e ultimo dos weganan di play-off semifinal di futbol Division di Honor. Estrella ta derota Dakota uno sero mientras cu RCA Britannia ta empata sero sero. Cu e resultado RCA Estrella ta termina empata cu e mesun cantidad di punto cu ta dies pero RCA cu mihor averahe di gol. Asina RCA Britannia lo hunga final di futbol Division di Honor. Y Aruba Volleyball Bond cu cooperacion di Federacion di Volleyball Internacional ta organisando curso internacional Level uno. Despues di mas cu diesocho aña, Aruba Volleyball hunto cu Federacion Internacional di Volleyball, FIP, ta organisando curso internacional caminda mayoria di nos trainernan ta siguiendo e curso y tambe tin di exterior. Un curso unda cu bo ta worde certifica e ta un curso di diesdos dia Unda ku nos tin kasi tur nos klupnan a inskribí i tambe nos tin entrenadornan dje afó, por ehèmpel di Brazil, di Frans Sint Maarten, ku ta keda na pa akudí na e kurso. E ta un kurso unda ku bo ta bai eduká bo entrenadornan, bo trainersnan, pasobra nan mester tin e konosementu, nan mester tin e knowledge pa por yuda nos atletanan ku ta kuminsando ku e deporte di vòlibòl. I ami ta kere ku den edukashon esei ta e klave pa e desaroyo di nos atletanan. Y nos entrenadornan local a inscribi manera cu Mena mes tabata desea? Si, mi tabata hopi contento. Nos tabatin lugar pa binticinco lugar. Nos tin pa e curso, bo no mas yene mas cu binticinco, sino e no ta e no ta realistico pa e entrenador di Indonele of e e cursista, como mi trobe e e trainer cu duna e curso. Dus tabatin binticinco hende, binti a schrijf in, anto e otronan nos a laga riba hendenan djafó. Dus ayer e curso a cuminsa, a acudi diescuatro. Ku anto awe ta mira ku tin tres mas, dies ocho, dus nos ta hopi kontento ku e partisipashon, pasobra nos a mek ariba e klupnan, nos a pidi pa e klupnan ku tin nan atleta ta entrená, mester tin entrenadornan tambe sertifiká. Na Aruba nos tin un par di entrenadornan berdaderamente sertifiká, pero masha tiki. Anto mi ta kere ku e ava, Aruba Volleyball Bond, kier desaroyá e hóbennan, anto bo mester kumsa ku konosementu. E ta un curso bastante pisa pasobra ta diesdos dia, ocho ora pa dia, unda cu tin un parti practico tur dia, tin un parti teoretico, ta bay tin exams tambe, unda cu e parti teoretico mester ta voldoende, e practico mester ta voldoende, sino bo no ta come a merki pa e certificado. Y e certificado internacional FFB cu ta algo cu bo sigui semper riba dje pa bay na level three of level two, level three. Dus e ta algo hopi grandi pa nos, un desaroyo. Nos a wak di diesocho aña kadochi. Diesocho aña pasá tabatin un kurso di entrenador level one na Aruba. Awe nos ta kinan atrobe ku un grupo basta grandi, gruponan hendenan ku eksperensia i hóbennan tambe. Dus mi ta hopi kontentu, mi ta hopi kontentu. Bon, esei ta e kurso di vòlibòl sigur sigur ku ta na su lugá. Awe hit ta un na blanko. Ronnie ta bisti na preto. Kiko ta pasando ei banda na bos? Ta sostené Spurs oe? Nos ta bisti na blou skur. Oranje ta basketball ku tin den logo i representando Hulanda mañan. Korekto. I esaki ta Amo wara mi oranje pa mañan. Danki pa yuda mi ku Dutch Rewind. No no na mi mas stress. Esei mi no por konsentrá ful riba mundial. Mi ta mane Sa ora mi wak aki. Ay ka dochi pero mi ta wak si. Pasobra mi tin ku skibi mi prome palabra. Bon kere nos tambe ta kompetí. Sigur ku si. So aki den nos nos no sa ken ta ken. Nos no sa ken tin e palabra nada. Dus nos wak e kompetí. Sigur ku si.